bayarok jotonon lamsoko ani YouTube channel o tei dipor jorani khaka hamya pharono rokno tini hingke naidi ang norokno phunuknai muya bai kakamo motor rui awondro songmani oro naidi muya motor ready jongjakno kakamo naidi bayarok ani muya to already boxai dekhai ko isa moji mani yagulo motor rinai ang o jaga tamtamo first tamtamo rikha obo nongno phungnai taw muya box saman pore tamo rijakno obo norokno phungnai nai tongdi paisa jorate ko ani mui kutugui tongkha tabu somrinai ko bayarok nai tongdi 1 চামচ rui tei ada চামচ rikha tabu muya mojina bagui obo kisa sommario aboni pore tamorno nornai tongdi paisa jorate ko bayarok tabu motor isinai mosotori yakho som simi rijak tabu motor bo muna nango aboni bagui tabu motor no kison sinai oro tongdi aboni pore ta sapsa tongui mosornai tabu mosorina bagui tabu mosorno phekoknai iko nai tongdi mosor phekogui rinai tabu muyo nai tongdi paisa joratei moso yogona haino matomula bisikto banya ujuno ongkha tabu moso kison sinai aboni pore moso munui kisa tongui munui paiui berama rwnai haino hai fridge ma khulukjakha berama karina bagui berama kotrao tonimani no kotrao hingke yong rok khawui hinai fridge no tonijago hihi bayarok obo ongkha mandai bazar ni berama nongno khulugui phunukgui ani mother in law baitumani belai no kothok mandai bazar ni berama ang nongno sana muchungo berama chana hingke mandai bazar ni kaisa thogo tei ranir bazar ni belai kheno thogo ajani berama hingkai berama ekdom kaham punpun khabo khaya ekdom mui awondur rok songkhai tep thogo aboni bagui nongo sana muchungo waisachik mandai bazar ni berama paisari tei ranir bazar ni bo tabu moso dong ongkha nai moso monkha tabu berama no kisondi sinai berama berama moji mani yagulo kakamok no kisonnai nai tongdi berama kisa moji gra thu berama gelekha buti buti sarani tongkha kakamok risinai tau kisa poloi polo beri geranai awondi mani pore khundru pirinai
motong tongka ko awan chomjak tabo mixer rinai awano ko tiki sasa rokha kepekna bagui tabo hulsinai ko ani mui tutugui tongkha tesra tongkhana awan rinai aboni pore khundrupui rinai ko khundrupui sui ready khai tongkha abo khai awan risnai ko na butiran tongkha ko khundrupui risnai motong bahain tongkha isa kongnai khoya thoto tongkha ani moi khundrupui rok rijak tasya mandai bazar ni khundrupui ani moi pora full complete wngkha khoya thoto tongkha ini diporok khe mo baino swngma chalaisinai jotono no khulumkha tei joto nai tongnai khatoni mari kuching somo ani sinimung Elvina Deborma ang norong koina musumbo norok jodi no ani video no naithokjak tongkha hingke please subscribe khaina chatok tei bell icon no sindi hambai।